Bualu bukena kumanya bua lufu ndilesona didi dikemesha nudi bamanye meme ntu mulongeshi misangu ya bungi patudi tuakula bualu bua lufu utu mua kudiebeja ne lufu ntshinganyi anu nuenu kayenu nudi mua kumanya kabidi diandamuna nunku diandamuna kanuena mua kudipeta to tshianana bua tuetu basue kumanya nkupanga kua kuikala ne muoyo ke lufu muoyo ntshinganyi tshidi katshiyi tshifue ke muoyo Mbua kuamba ne, kanuena mua kuamba ne, kakuena dishilangana dishilangana didi tshinganyi. Nuenu baye mu bitupa binga bia mubidi ne batangile kudi bidi ne muoyo ne bikuabu bidi bifue. Nunku kudi bikuabu binga bitupa mu mubidi bidi bikale bipetangana ne kudi anu bualu bumue budi butapuluke ne bualu ebu budi anu lufu. Ne dishilangana didi dia ne, bidi bualu budi muntu wa mamanya a pa buloba kayi mua kumanya nansha. Bidi mua kumueneka bua ne, banengeshe muoyo anyi babupingaje kunyima, kadi kabatu banji kuenza musangu nansha umue bua kumona muntu mufue kuluaye ne muoyo to. Muntu mufue mmufue. Epowa Nzambi wakafuka mulume ne dimfuenkanya dia buloba, wakela mupuya wa muoyo mu diulu diandi, ne mulume wakalua ne muoyo. Genese chapitre muibidi verse wa muanda mutekete. Ebi bidi biamba mudi bamba anyi ki mudi bamba? Kabena bambe nunku nansha. Bakuamba ne muntu wakulua musuka udi ne muoyo. Mu mushindu mukuabu, tuetu batangile mifundu eyi, tudi bikale ne bitupa bibidi. Kudi tshitupa tshia lupuishi lua buloba mudi kamue muikale eh, tshikale tshia balenga tshia kutangila ne mesu kadi kakuyi muoyo munda muatshi, ne pashishe wakela mupuya wa muoyo munda mu diulu diandi anyi mu mipempu yandi, wakaluila ne muoyo. Wakamupesha tshintu tshidi tshivuija muntu mufue bua alue ne muoyo. Nenku wakamubikila ne, musuka udi ne muoyo. Pa nanku, mu mushindu mukuabu, dipetangana dia lupuishi lua buloba ne buloba ne lupepe lua muoyo, bionso bidi bifila musuka udi ne muoyo anyi muntu udi ne muoyo. Ke muyuki wa muoyo utu tuakula bualu buawu. Nunku lupepele lua muoyo ludi luikalangane tshitupa tshia muoyo anyi ntshintu tshikuabu. Nunku bidi mua kuikala mu buloba bukuabu, mu muaba mukuabu bikale biendakana, bitambakana bitue eku ne eku bikale ne muoyo anyi? Anyi bidi anu bikale anu ruak. Nunku tshintu tshidi mua kubola tshidi mua kuenza bua ne tshikuabu tshikale ne muoyo ke tshia mushinga ntshiotshi atshi. Nunku mukanda wa Nzambi udi muikale wamba ne, kabadi akuangata musuka wa muoyo nansha. Badi basangisha bintu ebi bionso ke padi bilua mupuya udi ne muoyo. Nunku lupepele ke nyuma, lupepele mupuya udi ne muoyo muntu anyi nyuma wa muntu. Bushuwa, diyi edi dia lupepele ludi lupetangana ne musuka nyuma too ne padibi bilua kufikila ku ne lupepele elu ludi lulua kuenza bua ne mu lupeshe muntu apete muoyo anyi ikale ne muoyo. Nuenu batangile mupuya wa muoyo mu mamanya onso bidi bikale bitapuluka mu mpepele ne bidi bikale mu malu a mamanya tutubikila ne malu a nsangishilu wa bikampanda bidi muntu kayi mua kumvua bimpe nansha. Nunku, tshiotshi atshi, padi bienzekela bualu ebu bua nsangilu eu udi ujuka, kakuena muntu wa dimanya dia pa buloba etshi ukena mua kusangisha bintu ebi bionso wenza nsangishilu upatula uluisha bia muoyo nansha. Mupuya wa muoyo nsangishilu eu udi mufume anu kudi Nzambi. Bionso bidi ne muoyo, biobio ebi ke bidi biumvuija muaku eu mu nyuma anyi ruach, nyuma anyi lungenyi, meji, lupepele, eh, kuikalangana ne makanda, bionso bidi bienza bua ne wewe wikale ne muoyo. Nsangilu eu ruach eu eu yeye lupepele elu anyi biobi bidi bifikisha bua ne lupepele elu luluvuija muntu ne muoyo anyi bua ne muntu padi bikale bamuteka popamue basangishi ne lupepele wa kulua musuka udi ne muoyo ke bidi bamba ne musuka udi ne muoyo mbiobi abi nunku. Wakuamba ne wakulua musuka udi ne muoyo, nefesh, mupuya udi ne muoyo. Nunku tshifukibua mubidi wewe nkayebe, wewe nkayebe. Nunku bidi ne mumvuija adi a bungi adi mikale umvuija mafume mu tshiena Ebelu ne tshikondo kampanda tshidi muikale ne muoyo Apu udi muikalangane nefesh wa muoyo, udi muikalangane nefesh, anyi udi muikalangane musuka udi ne muoyo, udi muntu. Kanuena babidi nansha, udi muikalangane muntu umue. Yehowa Nzambi wakamuela mukenji ne, udi mua kudia mamuma a mitshi yonso ya mu budimi bu muudi musue, Kadi mamuma a mutshi wa lungenyi lua kujingulula malu mimpe ne malu mabi kuadi nansha, bualu bua mu dituku diudi uadia wewe neufue bulelela. Genese chapitre muibidi verse wa dikumi muisambombo muanda mutekete. Bidi bisua kumvuija tshinganyi? Mifundu eyi idi isua kumvuija tshinyi? Bua kuamba ne, dinuadia nekuikale ditapuluka. Meyi adi amba ne, nenuye kusombela mu matutu ne musuka webe anyi? Nansha, anyi bidi bisua kumvuija ne, bubidi buabi nebikale nefesh, neabole mu buloba, ne Nzambi neangate ruach wende, udi muikale lupepele, nyuma wende udi mukupeshe, udi muenze bua ne wewe wikale ne muoyo, yeye neangate bipingana kudiye, tshiashala ntshinganyi? Tshiashala nlupuishi. Ebu mbualu bua mushinga wa bungi, mushinga mupitepite bungi bua tuetu tumanye bualu ebu. Ke bidi mukanda wa Nzambi utuambila bushuwa. Kadi diabolo udi ne bualu budi butuambila bukuabu, dishima diende udi wamba nuenu kanuena nufua bushuwa. Genese isatu kudi muinayi. Yehowa Nzambi wakuambila munyi bushuwa, wakuamba ne, wewe neufue, ne kufua bidi biamba ne kupanga kua kuikala ne muoyo mbushuwa. Nunku Diabolo wakuamba ne, kashidi kashidi kanuadiakufua nansha. Nunku nenuikale ne muoyo. Apu ki pa buloba apa lelu tuetu tubikala ne tuitabuja tshinganyi? Tutuitabuja ne bantu badi bafua. Bantu badi bela meji pa buloba apa ne muni ushale ne muoyo kashidi, bamba ne bikala muntu mubi noyi mu kapia, bikala muntu muakane noyi muaba muimpe. Nudi bamanye malu au ngadi bantu bikale bitabuja. Nunku kabiena bibi bua kutangila bua ne bidi bikalangane anu mu Kusumbula kua mubidi utudi nawu eu, tshia mushinga ntshinganyi? Meme ntshala ne muoyo kashidi, Nzambi wakuamba ne, Nenufu bulelela. Diabolo udi yeye ujadika wamba ne, Kuena ufua. Ku babidi aba kudi udi wamba bulelela ne udi wamba mafi. Nunku difutu dia bubi ndufu mu Lomo isambombo 23. Bualu bua Nzambi udi mumanye ne, panuadia mumawu, mesu enu neabululuke, nenuikale ne bunzambi. Ebi diabulu wakulaya udi ubambila ne, wewe mufu, wewe mudie, wewe kuena ufua nansha, newikale ne muoyo kashidi ne kashidi. Wewe neulu muntu munene, neulu mufuki bu Nzambi. Bushuwa, etshi ki bualu bunene budi muaba eu. Ki bua tshinganyi ntendelelu ya bungi mu malu a ba Hindu Nansha bobu badi bamba ne, Kuadiakufua nansha, newikale anu mu muaba wa mu nyuma, wewe neweyele bimpe, newikale bimpe kuntu kudi kaleku. Nunku aya mayisha adi bikale baleja bua ne muoyo webe wa diambedi neupite, neulue bu Nzambi, Nzambi neulue ne muoyo. Ebi malu adi bikale bayisha ne babamba ne ulua muntu munene, mutambe bunene. Bua tshinganyi meme ntu ndiebeja misangu yonso ne, bua tshinganyi mushindu eu wa kuela meji eu, mushindu wa mubi mubi mubi, bua kujula muoyo webe wa kale, bua kuamba ne, mu bikondo ebi bionso ulua kuenza ulua kulua muntu muimpe muimpe, udi ulua muimpe mushindu kayi? Bobo batu bikale benza malu aa, kabena benza malu mimpe nansha. Mesu enu neabululuke, nenuikale bu Nzambi, nenumanye malu mimpe ne malu mabi. Diabolo udi muambe bualu bua bunene budi bitabuje, budi Nzambi mukandike. Nuenu nudi bana ba diabolo tatu wenu, nudi basue kuenza bu mudi nkuka ya tatu wenu. Ku tshibangidilu yeye wakadi mushipianganyi, katu wimana mu bualu bulelela, bua yeye kena ne bualu bulelela munda muandi. Pambaye diyi dia mashimi, udi wamba malu andi mene, bua yeye udi muena mashimi ne udi tatu wawu. Yone chapitre wa muanda mukulu verse wa 44. Mukanda wa Nzambi kawena musokoke to wakuleja muena dishima wakadi usanganyibua katshia kuaka mu Edene. Nzambi wakuamba ne, nenufue bulelela. Bakuamba ne, bikala muoyo muenzeke lupuishi ne ruake lupepele, nunku Yehowa Nzambi padi ubinyenga, apu wewe kuena kabidi kuto nansha. Ukadi mulu lupuishi. Diabolo udi wamba ne, Kabiena nanku nansha. Wewe neushale ne muoyo kuadiakufua, bushuwa newikale bu mudi Nzambi. Meme ndi Nzambi wa Abalapama, wa Izaka ne wa Yakobo. Ntshiena Nzambi wa bafue, ndi Nzambi wa ba muoyo. Matayo 22 kudi mvese wa 32. Tubale mvese mukuabu mu Mako 12 21. Yeye kena Nzambi wa bafue, udi Nzambi wa ba muoyo. Nuenu nudi nujimina bia bungi. Yeye kena Nzambi wa bafue, mudi bambe mu Luka 20 30 muanda mukulu, kadi Nzambi wa ba muoyo, bualu bua bonso badi ne muoyo bua bualu buandi. Tshidi tshia kukemesha apa, bikala Nzambi udi wamba ne yeye udi muikala ne Nzambi wa ba muoyo, bidi tutangilayi wakutela amue a ku mena, wakutela Abalahama, Isaka, wakutela Yakobo. Nunku nudi muona mushindu kayi bakatu bafuane badi ne muoyo, bobo bakatu bamane kufua, kadi Yehowa Nzambi wakubangata bu bantu badi bikala ne muoyo. Bidi bisua kumvuija ne badi bikala ne muoyo mutu tuenda bantu ba mu nyuma, anyi bidi bisua kuleja ne munda mua Kilisto badi ne muoyo. Munda mua Kilisto muoyo wa kashidi wa tshiendelele udiku bua bualu buabu. Kadi tshia mushinga bualu mbua ne, muoyo eu neulue diba kayi, nebaupete diba kayi? Diandamuna didiku mu mukanda wa Nzambi didi dia ne, anu ku dibika dia bantu bafue. Mukanda wa Nzambi utu uyisha ne, bualu bua lufu. Kadi bikala munda mua Kilisto, dibika nedikaleku bua kashidi. Ntendelelu mikuabo idi mikale iyisha yamba ne, padi muntu ufua, udi uya wangata ufika mu muoyo wa tshiendelele, usungidibua musangu umue ne ushala bu mudi nyuma, ushala ne muoyo bua kashidi. Bakuabo badi bayisha ne, padi muntu ubika ku lufu, musuka udi upingana mu mubidi ne yeye udi upueka ne ubanda bu mudi mubidi. Nunku, kadi mmushindu kayi waluabu kushala pashishe anu ne mubidi wabu umue au, bikale bu mudi nyuma nunku kabayi bafua? Mbua tshinganyi? Kabiena bipetangana ne Diyi dikese dia Mukanda wa Nzambi nansha. Tshia mushinga ntshia ne, Yehowa Nzambi udi utangila bonso badi bafue mu Kilisto bu mudi bafue. Udi ubafuanyikija bu bantu badi bikalangane ne muoyo bualu bua badi ne muoyo mu yeye. Tutangile mpindieu Ozilisa, nzambi wa bafue. Ozilisa bakamutendelela bu mudi nzambi kan wa ba muoyo, bakamutendelela bu nzambi wa bafue. Tshia mushinga apa tshidi mua kufikila tshidi bua ne bua ne bidi bikengela bua ne wewe pawakumana kufua udi kudi Ozilisa, uye kudi Ozilisa, yeye ngudi ukubenesha mufile mabenesha a kashidi ne kashidi. Yeye uvua Nzambi wa bafue, bituangane nyima ne mudi Yezu Kilisto wamba ne, meme ndi Nzambi wa ba muoyo. Tutmosis muisatu udi muikale popamue ne mukalenge wa Ngena Amduat, yeye ki wakulua mufunde mikenji idi bitabujibue kudi bantu ba Gnostika bonso aba mu ntendelelu wa Osiris mu Maipi bu nzambi wa bafue. Nunku bavua bikala ne nzambi ibidi mu tshikondo tshia kale, Yehowa nzambi wa muoyo ne yeye musungidi, ke bionso bivua bikale biamba yeye ke nzambi wa bantu badi bikala ne muoyo. Nudi mua kuanta mu kupeta muoyo anu munda mua Kilisto, bualu bua anu munda mua Kilisto kanuena nupeta muoyo mu muntu mukuabu nansha. Kadi Ozilisa udi muikale ne Nzambi wa bafue. Pa nunku nuenu batangile Nzambi eu wa bafue uvua muikale eu udi muteke meji anu ku pa malu a lufu muajule pa malu a muoyo, ne ntendelelu wa bafue uvua muikale ntendelelu uvua bapete kudi Ozilisa. Nunku eu, mu mushindu wa ntendelelu eu, badi bikalangane ne nzambi ya bungi, ne Ozilisa udi muikalangane umue wabo, uvua muikale ukupima, ukuteta bua kumanya ne udi muakane anyi. Yeye ke uvua mulumbuluishi. Nunku ntendelelu mu mukanda wa Nzambi badi bamba ne, nganyi udi ulumbuluisha? Tshilumbuluishi tshionso ntshipeshibue kudi Yesu Kilisto. Yesu ke udi muikale mulumbuluishi, yeye ke Nzambi wa ba muoyo. Ke yeye Yesu wakuamba ne, binuikala mu meme, kanumvu buowa to, meme ndi mulumbuluishi, ndi muakuidi. Nunku Ozilisa ke udi muikale apa upima bienzedi biebe bua kumanya bua ne malu ebe adi mimpe anyi adi mua kutamba malu malu ebe mimpe o mapita mabi uya muaba muimpe ya mibi yoyi miyi malu mimpe uyaya mu kapia udi uya muaba mubi wewe nunku etshi ndiyisha didi dikalangane dibi dileja bubi luseke dileja buakane luseke lukuabu biteka muaba umue bionso bidi mu disangisha mu ntendelelu wa Ozilisa tudi mua kubiteka popamue tutangilayibi mudi bileja muaba eu badi bamba ne Anubis nzambi eu udi mufuanangane ne mbua udi mushindu mukuabu wa bu mudi mbua nku mushindu wa Ozilisa kabidi bikala muntu udi ufua yeye udi kuangata ukuenzela bualu bua kuenza ku luseke lukuabu bikala palo mukuabu ufua badi bikale bangata bashipa muntu au popamue ne bantu bende bualu bua yeye udi muikale uya popamue bu muvua bikale babienza diambedi nunku kabavua batshina nansha lelu tudi bikale ne ntendelelu ya bungi idi bantu balongolodibue bua kuenza malu onso mushindu eu nansha kutangalaka anu bua kufika mu mushindu wa mushindu wa muomumue. Ebi bidi bituangane nyima ne mayisha a mu mukanda wa Nzambi. Bobo bu bobo bayila malu akabavua kuenza malu a bilele aa nansha. Eu kunyima kua muntu mumane kufua, bakayisha malu a ne muoyo udi utungunuka anu mudi biambibue lelu kakuyi lutatu nansha, ne wewe neusombe mu matutu ne disanka. Tubale mpindieu mu mukanda wa Dutelenome, e, ntendelelu wa bafue, ditendelela dia bafue didi dikandika, dikumi muanda mukulu kudi dikumi ku dikumi muibidi. Muntu kikadi munkatshi muenu udi utambisha muanandi wa balume nansha muanandi wa bakaji mu kapia. Nunku ntendelelu ya lelu batu bobu benza munyi? Kabatu bapisha bana babu mu kapia anyi? Batu benza bualu ebu yayi kudi diba dipatukila, nenumone kudi diba difumina, neumone bidi bikale benza. Netuambe munyi bua badi kudi diba dibuela? Bobo mu mushindu minene ya mu makumpanyi minene badi bikale benda pa mutu pa kapia, bamba ne, kuenda pa mutu pa kapia kakuena bualu bunene nansha, bu mudi bikale babileja kudi misuka ya bungi kudi badi bantuala kuaka bua kupeta mudimu muimpe pa buloba mu malu aa badi bikalangane banupitshisha mu kapia badi banuleja malu abu ani nuenu nupite malu a bowa nansha mutempi wa mbuku nansha muena dijimbu nansha muena bilengulengu nansha muena buloji nansha musesuishi wa bantu ne milowo yandi nansha mutendeledi wa bakishi Nunku bikala wewe udi Harry Potter nansha bakuabu utangila bididimbi ebi, kuikala muena mupongo mulume nansha mukaji nansha muena lubuku lua muzangu, muntu yonso utu malu au udi bu tshintu tshibi ku mesu kua Yehowa, bualu bua malu au mabi Yehowa Nzambi wenu udi uyipata bantu ku mesu kuenu. Bantu aba Nzambi udi ubabenga muno mudi bifunda mu mukanda wa Dutelome dikumi wana mukulu dikumi ku dikumi muibidi apa bikala muntu yeye upeta makanda a mushindu eu udi ulua kuya kule ne Nzambi yepowa Nzambi udi wamba ne wewe kuena mua kusomba ne umue nansha wabu to udi ne tshia kuikala kule bua tshinganyi wa kuitabuja bua ne wewe udi witabuja bua kuikala muena mupongo ne muena lubuku lua muzangu bualu bua wewe mufue ukamufue Kadi nganyi utu wenza pa bualu ebu? Nganyi muntu mumane kufua, nganyi utu wenza? Satana ngutu wenza malu aa. Bidi bikala ne Satana muntu wa dishima muivi. Nunku wewe mubikile bantu aba bakatu bafue, kuena ubikila bantu aba to, udi muikale ubikila nyuma ya misuka ya diabulu. Nunku kabiena lutatu to bua bobu kuangata bimfuanyi bia bantu bakatu bamane kufua. Muntu yonso udi ubuela mu dipetangana ne bantu bakadi bafue nansha nkita udi ne manyanu too ne kavua mua kulua kukukuila mu ntempelo nansha. Tutangile bidi bisua kuamba ne munyi? Ki mbua kuamba ne boba wewe mufu mu diku kabakujiiki to. Katuena bambe nanku nansha. Bualu bua bakajika Abalahama, bakajika Izaka, bakajika Yakobo, bakaya ne mifuba ya Yosefe mu buloba bulaya. Apa badi bikale bakula bualu bua ki mbualu bua bantu badi bafue bua kubajika to, kadi badi bakula anu bua lumu lupesha muntu mufue anyi bua aba badi bikale bapita, badi bakula bualu bua ntendelelu, kukukuila. Nunku Yehowa Nzambi wakatapulula malu a ntendelelu ya bafue, wakuamba ne, bidi kule bu mudi ku diba dipatukile nkuyadi kubuela ntanta mule, kakuvua mua kuikala mpata nansha bua bualu bua ntendelelu wa bafue mu mishindu buonso buayi, bidi bikengela bikale bitapuluke. Yehowa Nzambi udi wamba ne, kakuena muntu udi mua kulua mu ntendelelu bua kulua kukukuila bafue nansha. Kabiena bisua kuamba ne, kanuena mua kujika muntu udi mufue nanku, tshiena muambe nanku nansha. Ndi ngamba bua kutendelela. Muntu yonso wa mu budimi udi ulenga muntu wakafua ku muele wa mvita bianza, anyi mubidi wa muntu mufue, anyi mufuba wa muntu, anyi lukita, neikale bu muntu udi kayi muakane to matuku muanda mutekete nomba dikumi tshitema dikumi ne muisambombo kanuena mua kuya bua tshinyi badi bakandika nzambi wa kuenza dishilangana edi bua tshinganyi bualu bua bampakano anyi tshimpakano badi bikale bitabuja bantu aba ba kale ntendelelu wabu Ku Afilika kungakufuma, ntendelelu minene ya buloba bujima badi bikale basombibue bajalamijibue pa masambila a bafu avua bantu ba kale bonso basambila. Badi bangata momu ntendelelu eu babueje Kilisto kabidi. Bena Katolike anyi kabena ngonga batu ne makanda a bungi mu malu aa. Bobo batu bakula malu a masambila a bafue, bantu ba kale, munsantu kampanda, kansanga, kankenga. Bobo nansha bobo bamba ne nansha muntu muikale nganyi, bobo badi bamba ne udi anu upita kudi munsantu diambedi ne kuya kudi Nzambi. Eu mu mmuenenu wabu ku bantu ba Afilika, bidi bikengela kupitshila kudi bantu kampanda nansha mu matunga a Inde, bantu badi benza mishindu ya muomumue bua kufika kudi Nzambi kupitshila anu kudi bansantu bonso aba. Nzambi wakuleja dishilangana dinene bua ne Tuteleje. Tshiena musue bua nushale mu malu au masangisha a kale a kuikala nuyukila ne bantu aba bakafua, kuela meji ne imue misangu badi bikala ne muoyo. Mufue mmufue. Yehowa Nzambi wakambila Mose ne, Wambile bakuidi bana balume ba Alona, nansha umue wabo kadinyangi bua bantu bafue badi munkatshi muabo. Levitike chapitre wa 20 wa kumudilu, verse wa kumudilu. Nku dishilangana dinene, bantu ba pa buloba kabatu bikale bitabuja nansha, batu bitabuja dishima dia diabolo. Bu mudibu bikale badi bamba ne, muoyo utu washala kunyima kua lufu kabidi. Nunku banga bamba ne, mushindu eu unudi nuakula ne Nzambi. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, kakuena muntu nansha wabu unudi mua kuakula nende nansha, kanuakudi nabu nansha. Netutangile mu nzubu ya Mvidi Mukulu ya bungi ya buloba bujima, idi mikale miashibue miaba ya ntendelelu ya bena diabolo ba tshikondo tshia kale. Tangila, kakuena nzubu wa Mvidi Mukulu mupange nkita, mipange majambu, awu bio bipange bintu abi, aki nzubu wa Mvidi Mukulu to. Nzubu wa Mvidi Mukulu mulelela, e mudi bajika bantu bafua amu mu nkita mu majambu. Epa Nzambi udi wamba ne, kuyi mu nkita to paudi ulua kumukukuila, newikale kule matuku muanda mutekete biwaya mu nkita. Nunku bimpe kubuedi mu ntempelo wanyi nansha, bualu bua muvua Yehowa Nzambi mupeshe, udi wamba ne, ndi Nzambi wa ba muoyo, tshitu Nzambi wa bafue nansha. Tu Nzambi wa ba muoyo nuikale kule ne malu aa. Meme ndi Nzambi, nunkukuile meme, kanukukuidi muntu udi mufue nansha. Nzubu ya Mvidi Mukulu ya bungi idi miaba ya ntendelelu anu ya bampakanu to. Kudi malu a bungi ku nzubu ya Mvidi Mukulu ya bungi mu mamu wetu mu Munsantu Petelo, bionso mbiasa pa miaba ya bampakanu. Bionso ebi bivua biashibue mushindu wa muomumue bu mudi ntendelelu wa ba-Druide. Nunku bantu aba nupeta njila mu mabue upeta makunji manene a mabue, bionso ebi bikale bituala ku tshijengu tshiakadi munkatshi muatshi muikale musanganyibua munda amu, biakadi tshijengu tshikale ne tshilejelu munda etshi tshia mubidi wa muntu mumpakano. Udi muikale nzambi ibidi, tshilume tshikaji. Nunku mu malu a kuledibua ebi malu adi kaayi apetangana to. Nzubu ya Mvidi Mukulu ya kale idi ipetangana mushindu eu. Nubatangile makunji adi asanganyibua muntu emu a male male adi mikale ane apetangana manyunguluke ku luseke lua dibue edi. Etshi tshikale ntendelelu wa ba-Druide. Nunku wewe mutangile mu nzubu ya Mvidi Mukulu ya bungi lelu eu, bintu ebi bidimu. Wewe mulonde mu njila emu, neuye too ne kusangana tshijengu, utangila makunji manene mibaka mushindu eu, ne bikale binulombola bua kuya batangile ku luseke lua diledibua dia diba anyi dia umu wabu muaba uvua muikale usanganyibua. Ebi bidi bikala anu tshikondo tshinudi nuenda nuendela pa bitalu pa bintu bidi babikila ne necromancie mu ntendelelu ya bantu ba druide. Bidi bikalangane necromancie anyi malu a nkita eh, ebi bivua bienzeka pa kale. Nunku kakuena ntendelelu yonso udi mua kutendelela bapanga mifuba ya munsantu to. Kabena mua kupangila ku tshialatala nansha. Bebe kengele wikale anu ka mufuba kampanda, bualu bua padi mifuba ya muntu mufue, bua anyi tshitupa tshiende tshikale tshia tshitupa tshinudi mua kuenza bua kufika kudi Nzambi. Etshi tshidi tshintu tshidi Nzambi mukandike ne mutshima wende wonso. Ebi mbidi bikale bienzeka matuku aa. Tangilayi mu ntendelelu wa ba-Druide, kuakadi kusanganyibua tshiibi tshiatshia ne mu tshikondo tshia kale, ne bakadi benza bua kupitshila muaba au, ne wewe mutangile makunji ne bateka ku mutu, bateka eh, dibue pa mutu anyi bu dileka, bidi bikale bibaka etshi ntendelelu wa ba-Druide. Nunku batendela bantu bakafua. Tangila bantu abu matuku aa ba-Druide badi bikale anu bu mudi badiambike bakaji. Nunku wewe mutangile umu wa nzubu ya Mvidi Mukulu ya mu Elopa, nunumona lupangu lunyunguluke, bidi ku luseke lua nzubu wa Mvidi Mukulu. Paudi wenda munda, udi uya kumona nkita, ne munda amu mudi musanganyibua miaba ya bantu badi kuyi mua kumvua ne kumanya to. Udi upeta bakalenge bakaji ne balume bakafua, bansantu, bionso ebi bidi muaba eu. Kadi munda emu mua nzubu eyi ya Mvidi Mukulu udi upeta nkita, bidi bikala ne bintu bidi Nzambi mukandike ne mutshima wende mujima. Apa udi muikale anu ne nkita. Tangila mpindieu, ee Mukalenge Edward, mushindu udi bamuteke ku luseke, ne malu onso a tshimpakanu mikale ku luseke, ne apa padi pikala ne mufuba wa munsantu. Nunku meme ngakabuela mu nzubu ya Mvidi Mukulu ya bungi, ne ntu ndiebeja, Nnganyi munsantu kayi udi muikale anu ku tshialatala? Nunku Ku tshioshelu tshiabu kutu bikale benzela misa yabu. Udi usangana bintu bu mudi ebi. Ebi mbifume mu nzubu wa Mvidi Mukulu wa ku Londele. Nunku emu muinshi mua tshioshelu anyi tshiambilu tshiabu, nusangana nkita anyi mishete ya bafue. Nunku bikale ne makanda a kubuela muinshi mua nzubu ya Mvidi Mukulu, nosangane muinshi muamu, nosangane bua ne kakuena nzubu wa Mvidi Mukulu nansha umue wa bena Katolike anyi wa bena Anglikane uh, udibu mua kuitabuja bua kubenga kulua ne mifuba. Bonso badi mifuba ne batu benza mushindu eu. Tangilayi mpindieu panudi nubuela, monayi mu nzubu wa Mvidi Mukulu emu kudi lukita lua lule lule Paudi ubuela muamua, kudi tshintu tshidi Nzambi mukandike, wamba ne, Kanuena mua kuenza bualu ebu nansha. Monayi nzubu wa Mvidi Mukulu eu mu Allemagne ungakumona, tshilelu tshia Nzambi munya, ne munkatshi ku tshioshelu tshiabo, paudi upueka muinshi, udi usangana bua ne mudi muikale lukita anyi tshitalu. Ebi tutuikala tudi baikale tubimona mu tshibuelelu tshia luseke lumue nansha lukuabu. Ne wewe mubuele, udi utangila upita muinshi muamua, udi uya kusangana bua ne mudi muikale musanganyibua mushete anyi lukita. Biobi bipange, lolu lupange, mushete mupangile, kabena mua kuenza masambila nansha anyi misa nansha. Mvua mukuate tshidimbi etshi bua kunuleja mvua mupueke muinshi emu. Eku nku tshialatale ku mutu kuaka. Bidi bikale ntendelelu wa bafue, nkita ya ivua mikale yenzeka kabidi nansha mu Elopa, nansha mu miaba yonso, nansha paudi wenda mu nzubu ya Mvidi Mukulu neumone bua ne udi wenda pa mutu pa bantu bamane kufua bitalu. Tangilayi Yone eu wakafua mu ngondo wa muanda mukulu matuku 18 bidimu bia kushala neumone malu akapita. Bushuwa neumone mu ntendelelu eu Nzambi wa bafue uvua muikalangane Sete ne bidimu bia bungi bimane kupita yeye wakalua Satulune. Nunku Satulune eu uvua muikalangane mufuba ne ne apa mifuba ibidi ne bidi bikalangane ne kabalubalu kuaka mbiobi bidi banyengi ba ma, matu manene benzela eh, bintu bia bena diabolo kambi ya Yezu. Tangila mpindieu, wewe mutangile ku mutu, udi umona tshilelelu tshia Lushifele katshi tshia Yezu to, nyunyi wa mukanku, ne udi muikalangane utangila kuaka. Bobu ki mbasokoka malu aa to. Eu nzambi wa bafue wa mu ditunga dia Ejipitu. Nunku tuetu tutuenzela nzambi kayi? Tuenzela nzambi wa bamoyi, katuena tuenzela wa bafue to. Usungule udi ku ba, wa bamoyi anyi ku bafue. Netuambe munyi bua ekeleziya wa Kabeya-Ngonga bua buloba bujima? Papa munkatshi muetu. Padi Joseph Gerard muikale ulua munsantu, bamuluisha munsantu. Nunku badi bamba ne, bakumuluisha munsantu. Nenukeme bia bungi bua kumona bua ne nganyi udi mulu munsantu. Muntu yonso udi wenza bualu buimpe bua Lomo, yeye udi upeta bunsantu. Batu bikale babenza tshipangu bua kuvuija muntu munsantu ne babanga kumukukuila matuku adi kumpala awu. Tangilayi apa munya ntendelelu wende ne ntendelelu wa bafue bua bena Katolike. Apa mu ntendelelu wa kale wa bampakano batu bikale bapetangana muaba bua kutendelela. Nunku tangila mu nzubu eu wa ba mumpele mu bikondo bionso, bonso bakulombola ba mumpele badi basanganyibua apa bu mitu yabu tubalubalu anyi tubongo tua mitu, bamuteka ku luseke, bamulongolola nunku bamuteka yeye ulokolo bu dibenesha kudi bakuabu. Wewe muye ku muaba, wewe mupitshile kuntu aku, bamba ne wakupeta buakane ku midimu yabu mimpe. Bualu bua mu ngendelu wabu ba mumpele aba bakenza malu a bungi mimpe, badiambika aba bakaya mu diulu ne buakane bua kubapita bungi. Ebi bidi bikala ne mbeketshi udi mua kuangata biebe ndambu wa buakane bua kusakidila ku buebe. Meme ki ngela bilele to, abi mmayisha a bena Katolike. Meme mvua muena kabeya wa ngonga muena Katolike. Apa udi wangata biebe buakane bukese ne badi bikale bakukuila bafue. Tangila mifuba eyi yonso ne ya bafue, bankambua, bantu ba kale biakadibu bikale batendelela ku Lomo, babikila bantu aba bua bapatuke babatendelele mu misa, bua ne kudi mukoko wa muntu mufike, badi basue kabidi ntendelelu wa bafike abuele kabidi mu malu aa. Ebi mbintu bidi bienzeke mu buloba bujima, nangananga mu Afilika, nangananga ntendelelu wa kale wa bafue ne bidi bikale bienzeka mushindu eu. Nunku nudi mua kukukuila bansantu aba, wewe udi mua kuamba bua bakuakuile, ne udi mua kuangata bunsantu buabu buakane buabu ne kusakidila ku buebe wewe. Yezu Kilisto udi muikale mutuakuidi pankatshi pa muntu ne Nzambi wa bakumulekelela, ki mbakula bua bualu buende nansha, badi bikale bakula anu bua bualu bua mifuba ya aba bakafua bua kufika ku muaba eu. Nuenu baye mu malu a bena Muzulumanyi, ntendelelu kabidi wa muomumue udi wakuela malu a bafue, bidi mushindu wa muomumue ne bena Kabeya wa Ngonga mu mushindu au. Tangilayi kunyima eku, kunyima kua tshimfuanyi kuaka, nutale munyi muante bimfuanyi, kakuena monayi moske eu udi munene wa kale mu ditunga dia Syrie, udi muikale ne mutu papa musungule bua kuya nkayende bua kulombela bantu mibi bikondo bionso biakapita mu dina dia ekeleziya. Meme ngakimana mu nzubu eu wa Mvidi Mukulu ne bua kutangila malu adi mikale apita munda. Nudi mua kumona apa ba muzulumanyi bikale batendelela muaba wa pa buawu eu. Muaba eu ngudi ukemesha. Nuenu batangile bimpe, nenumone bua ne udi usangibua munda mua moske mudi muikalangane muntu wa mushinga mufue. Muntu eu ke mubidi mujima to, bidi anu mutu nkayawu. Mutu au ngudi bikale bele muntu emu badi bibake, nunku bidi biluishe bua ne moske ulu muaba wa ntendelelu. Meji, bu nudi basue kumanya nganyi muena mutu eu anyi? Mutu ngua Yone Mubatiji. Nunku nudi mua kukema bualu bikole. Yone Mubatiji udi muikalangane bobo bamutendelela kudi bena Kilisto wakulua kabidi usanganyibua mu moske eu. Badi bikale bamukukuila kudi bena Muzulumani ne badi bangata bapeta ngasa udi ufuma kudi mutu wa Yone Mubatiji, Papa wakalua muaba eu kuzangika ne kutumbisha mutu wa Yone Mubatiji. Meme tshiena manye wa Yone Mubatiji, ndisanka dia bungi. Bena Kabeya wa Ngonga kabena bapanga etshi tshia mushinga nansha. Bobu badi natshi, bobu badi ne diboko dia Yone Mubatiji, umue wa mu, mu nzubu wa Mvidi Mukulu umu wa nzubu yabu ya bungi. Munkatshi mua ebi bionso bibidi, Nudi mua kupeta bintu ebi bibidi bidi bisanganyibua munda emu. Kadi bidi bikalangane bibi bua kuikala mu muaba wa nunku eu, muaba wa bafue. Nku, bushuwa udi lupuishi, neupingane ku lupuishi. Genese isatu ku dikumi ne tshitema. Mu Adama bonso badi bafua. Mu mudi mu Kolinto wa kumudi chapitre wa dikumi muitanu verse wa 22. Bantu bonso ba pa buloba badi bikalangane munda mua Adama badi ne tshia kufua. Bushuwa, ke mudi meji manene, lufu ludi lumueneka. Yehowa Nzambi wakenza muntu ne mupuya wende wa muoyo ne wakamuela lupuya lupepele lua muoyo, muntu wakalua musukaji ne muoyo. Mu Genese ibidi muanda mutekete. Nunku padi lupuishi elu lupingana lua kupingana kudi Nzambi ku dimfuenkenya dia buloba, mupuya wa muoyo kudi Nzambi wakaufuka anyi wakaufila. Nunku mukenji eu udi ufila muoyo kudi biamba apu kuena ushala kabidi ne muoyo nansha. Bu mudi biamba mu Muambi. Nunku tubale malu adi mikale mu Yobo 26 ku disatu too ne pantshidi ne muoyo munda muanyi ne patshidi mupuya wa Nzambi mu mimpembu ya diulu dianyi. Ebi bidi dipetangana dinene mu tshiena Ebelu bidi bangata bua ne lupepe lua muoyo mu mushindu wa muomumue ne bua kuamba kufuanyikija ne mu tshiena Ebelu Tuakumona bua ne, mudi bikale mu diumvuangana bipetangana ne mukenji wa mukenji munene udi ufila muoyo wa Nzambi. Misangu ya bungi meme ndi ne dijinga kampanda munda muanyi bua ne, meme ndi ngeyela, ndi ne muoyo, ndi ne muoyo ne nyuma wa Nzambi mupuya wandi udi mu diulu dianyi ne lupepele elu ludi luikala luenza bua ne meme ngikale ne muoyo. Yeye muangate bintu binduisha muoyo, meme ndi ndua tshianana, bualu bua musuka udi wenza bubi nefesh ngowu udi ufua. Nunku bantu batu bamba ne, Eyowa, nakufua, kadi musuka wanyi udi ne muoyo. Too, kabiena nansha. Muntu udi wenza bubi udi ufua. Bidi bikala ne mubidi bakusakidila ruak, bakusakidila mupuya. Bikala ndi mfua mu bubi, ngakufua bushuwa. Mupuya wa muoyo, nefesh, tshitupa tshia muoyo tshia kufua katshienaku nansha. Nunku musuka kawena mutapuluke ne wowu udi uya mu matutu bua kuya kusomba to. Meme ntu ngela meji ne, kabidi bikala lutatu uya kufua usomba mu matutu bidi bualu bukole. Mushindu mukuabu pamvua muikala ne mvila Nzambi ne pangakapingana mu ekeleziya, malu avua mikale ankemesha. Mu King James badi bamba ne badi bakula bualu bua musuka misangu 600, kadi katu muanji kuamba ne musuka kawena ufua nansha. Utu muambe nunku anu Nzambi ngutu kayi ufua to. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne lufu ntulu misangu 53 mudiye bambe bualu abu. Padi mu Kilisto, bualu bua Kilisto udi muikale ne Nzambi wa ba muoyo. Wewe mufue, mukanda wa Nzambi udi wamba ne wewe muikale munda mua Kilisto udi bikala ne budi mulale tulu. Yepowa Nzambi nakujule ku tulu atu. Tutangile. malu atu apita padi muntu ufua. Nku kadi muntu udi ufua ne bukole buandi budi bujimina. Ee, muntu udi upola muoyo wandi pashishe udi kudi kunyi? Yobo 14 kudi dikumi. Muntu udi ufua udi ulala panshi ne kena ubika kabidi. Kena ubika kabidi, ne yeye au udi kudi kunyi? Nuenu bamone bualu bua mupuya wa muoyo udi kupatula kua lupepele, tutangile mpindieu mu mushindu udi bumvuija katataka meyi a kupatula lupepele mu mupuya bua muoyo bidi bikale biumvuija tshinganyi? Tutangile mpindieu. Mu tshiena Ebelu bidi babikila ne gava, kufua, kukosa lupepele, kulua mukishi, kulua mufue, kufua, kulekela kueyela. Nunku tutangile Yobo 14 kudi 12. Kadi muntu udi ufua Nunku muntu udi ulala panshi kena ubika kabidi to, ne pajimina buloba kabena batabala, kabena bababisha ku tulu tuabo. Bidi bu tudi balale tulu tua tua bungi, tulu tule. Nunku nansha mudibi mushindu wa nunku, nebienzeke tshikondo kayi? Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, Papingana Kilisto, diulu nedijuke divunguluka bu mudi mukanda. Nunku kupingana kua Yezu Kilisto nekuikale bua kujula badi balale. Wewe mufu kuyi mumanye bualu, udi mulale too ne dituku dia dibika, neubike anu ku tulu atu. Tutangile kakese mu Yone chapitre wa 11 mvese wa 11. Pakambaye malu aa, wakabambila ne, mulunda wetu Lazalo udi mulale tulu, kadi nja kumubisha ku tulu. Lazalo uvua mulunda wende, bavua bubidi buabu balunda. Mulunda wetu Lazalo mulale, meme ndi nya kumubisha ku tulu. Nunku tutangile mpindieu mudi bayishi bamba. Bayidi bakufuanyikija ne udi wakula bualu bua tulu bua ne udi mulale. Pakasangana Yesu muana wa bakamba ne Yesu aha yeye udi mubike yeye wakabikila bualu ebu ne tulu wo bakamanya ne wakadi wakula bualu bua tulu tua buena dina wakabambila patoke ne Lazalo mufu Lazalo mufu kadi bua Yesu Kristo Lazalo uvua mulale bualu bua Nzambi Yesu Kristo udi Nzambi wa ba muoyo kena wa bafue nansha Yeye wakadi muaba eu, uvua mulale, yeye uvua wamba ne, yeye uvua mulale tulu. Ke bualu buonso buvua busanganyibua muaba eu. Lazalo, kadi bua Kilisto, muntu uvua mufue eu, udi umubikila ne, mulale. Nzambi ki mufu bafu muoyo nansha, ki mmubapu muoyo. Badi munda muandi, badi ne muoyo, badi ne bujitu kudiye, badi ne mushinga. Ke bua tshinganyi wakuamba ne, Wewe ulue ne muoyo, udi wamba udi upingana ne ulue ne muoyo. Tutangile, ebu mbualu buimpe butambe. Mata wakambila Yesu ne, Mukalenge, bu wewe muikale kunoko, muanetu kakadi kufua. Yone 11:21. Mata wakamuambila ne, Ndi mumanye ne bu wewe kunoko muanetu kavua kufua. Yesu udi muambile muanebe, muanenu neabike. Yesu wakamuambila ne, Muanenu neabike kabidi, kuena kuitabuja anyi? Ku 24 Mata wakamuambila ne, Ndi mumanye ne, yeye neabike, yeye neabike dituku dia ku nshikidilu dia dibika dia bantu bonso kabidi. Udi wamba mushindu kayi muaba eu? Udi wamba ne, Ne ndi mumanye ne yeye neabike kabidi mu dibika dituku dia ndekelu dia ku nshikidilu. Diyisha kayi didi mukanda wa Nzambi ufila bua bafue muaba eu? Diyisha dia mukanda wa Nzambi bua bualu ebu didi dileja ne, paudi ufua ntulu Kadi kuena ne bualu, kadi Kilisto neakujule dituku dia ndekelu, bua kuleja bua ne yeye udi Mukalenge udi pa mutu wa bionso. Wakajula bobo badi bamba ne bualu bua yeye, bua bualu ebu bakamanya mua kumuitabuja ne yeye udi ununka. Yesu wakamba ne, Lazalo bika, patuka. Lazalo wakamba ne, Mukalenge udi umbikila meme mvua naye mu matutu. Katu muambe tshintu to, katu muambe nansha bualu bumue to. Lazalo wakabanga, wakatuadija kuenzula malu muakadiyi bu muntu utu mujuke ku tulu yonso, katu mulonde ne mujukile ku lufu nansha nkutu ku muaba kampanda to. Pakumbana matuku ebe, pawalala tulu ne bankambua bebe, nensungule muana webe udi ulupuka munda muebe, nenjadike bukalenge buandi. Mu Samuele muibidi chapitre muanda mutekete verse wa muibidi udi wamba ne, wewe Kudi dimanya dia malu kunyima kua lufu anyi? Netuikale ne tshia kumanya bualu ebu patuabala bidi ne mushinga. Tubale mu Misambu 141 kudi verse muinayi bamba ne, mupuya wandi ruach eu udi upatuka udi upingana kabidi kudi ku difuenkanya diandi mu dituku dine malu akadiye upangadija adi ajimina. Udi upingana ngelelu wandi wa meji wakujimina paudi ufua Ngelelu wa meji kenaku nansha mukese, bualu bua badi ne muoyo bamanye ne tufue, kadi bafue kabena bamanye bualu nansha bumue. Kabena difutu diabu kabidi kabena babavuluka. Dinanga diabu ne lukinu luabu ne mukawu wabu biakajimina kale. Mu Muambi tshitema itanu kudi isambombo badi bamba ne, kudi nzubu mukuabu muikale ne misuka nyuma mibi Badi bamba ne, muntu uvua usomba muomu amu uvua ne malu a mushindu kampanda, malu kansanga, ne bivua bikengela bua ne, yeye muaba au katu ne nyuma mibi, nunku nyuma idi yumbakana iluangana to. Badi bamba mushindu kayi? Mukanda wa Nzambi udi kawena wamba nanku to. Kabena mukanda wa Nzambi to. Badi bamba ne, badi bamba ne badi ne muoyo badi bamba ne tufue, bafue kabena bamanye bualu nansha bumue. Kabena ne difutu diabu, dinanga diabu ne lukinu luabu ne mukawu wabu biakajimina. Batu bikale Prince Shark bikale bayukila ne bakafua. Udi wakula ne nganyi? Kena wakula ne udi kena wakula nanji to, ye wakafua. Udi wela meji nanku, kadi mukanda wanyi udi wamba ne udi wamba ne yeye kadi akumuambuluisha to, mudi mukanda wanyi wa Nzambi wamba. Yeye kena kuaka nansha. Bafue kabena batumbisha Yehowa, ne kakuena muntu wabuela mu muaba wa bafue talala udi umutumbisha. Misambu 105 ku 16. Biwafua, badi bikale bamba ne, muntu eu udi ya kumpala kua Nzambi ya kumutumbisha to. Misambu 115 ku 16 bafue kabena bamanye mua kutumbisha Yehowa, bualu bua bonso badi bafua kabena mua kumutumbisha to. nansha musangu umue, bualu bua kakuena divuluka mu lufu. Mu muaba wa bafu wakutumbisha nganyi mu misambu isambombo kudi itanu? Kakuena wakutumbisha mumane kufua. Bionso kutumbisha Nzambi, enza bualu abu matuku aa, enza bualu abu katataka, kuadia kupeta diaisi dibidi to. Kakuena muaba wikala bu ntshia mibi ya bantu bua kuamba ne basha mibi yebe, buenji buebe bua buenzefi buonso kabiena bikale nanku nansha. Bushuwa, bionso bitu bikale bualu bua malu adi akuata bana ba bantu adi akuata nyama kabidi. Mufuafua udi mufuafua umue, mufuafua mukuabu, bidi mupuya wa muomumue. Badi kabena bantu kabena bapeta nyama buakane, malu onso adi patupu. Bonso badi ne lupepe lua muoyo mushindu wa muomumue. Ekeleziya ya bungi badi bikale bamba ne bantu badi bafua badi baya mu, mu diulu. Kadi mpindieu ndi nsua kuebeja mpindieu patu nyama yoyi ifua bualu bua dibila ne mupuya mudi uyidia mudi aba badi ndiye itu iya batu baya itu iya penyi? Mukanda Nzambi udi uleja ne bantu bonso batu bafua mushindu wa muomumue. Nyama ufua mudi muntu ufua. Mufuafua umue mufuafua mukuabu udi ndimanya atumvuije bualu bua bitu bifikila bana ba bantu bitu kabi bikuata nyama kakuena dishilangana to ne nyama kadi ndi mumanye ne katupa ka mubidi wa nyama meme mukele mu muntu muntu mua kulua nansha kayi mua kumuambuluisha kadi dishilangana kadiena ne muntu ku bualu kampanda to ngelelu wa meji nsombelu wa muntu ke udi ushilangana wangata mapangadika mu muoyo wende ne bidi bikale bishilangane ne udi bamulomba bua amanye Nzambi. Nunku mu Kilisto anyi pambelu pa Kilisto, pa nunku nyama itu ifua mutu bantu bafua muomumue, badi musuka wa muomumue, badi bikalane ne waka. Tutangile muntu udi mumutambe anu bua ngelelu wa meji, kadi kumanga malu nansha. Bimpe tubale mukanda wa Nzambi. Yeshayi 31 ku 11. Bualu bua muaba wa bafue kawena mua kukutumbisha, dipetangana dinene mu mukanda wa Nzambi. Lufu kaluena lumanye mua kukunemeka. Badi bapueka mu dijimba dia lufu kabena bamanye mua kutekemena kupeta lulamatu luebe lua bushuwa. Malu onso audi wenza ne malu onso audi wenza, wenze ne bukole buebe buonso, bualu bua kakuena mudimu, kakuena kulongolola kua malu, kakuena lungenyi anyi meji ku muaba wa bafu kuudi uya. Mu Muambi 10:10. Biwasua kuenza malu, enza malu musue kulongolola ne bakuenu, keba ditalala ne bantu bonso nkatataka, kadi ki kua kupingana bua kulua kulongolola malu ne bakadi bashale kuluangana nabu kashidi ne kashidi to. Kabiakuikala mushindu awu nansha. Aa mmayisha a bena Satana, bena Diabolo. Nunku kudi dibenga kupetangana bikala bantu bikale mua kuitaba mayisha a mukanda Nzambi, disanka nedikale dia bungi. Meme ntu ne disanka dia bungi pa kumvua ne, baba mundeji yeye wakalala, ngakasanka bikole. Ngakadi mutuishishibue, mvua ne ditabuja ne, dinga dituku neabike imue misangu. Meme ndi mumanye nanku awu. Baba kavua mumanye malu onso to. Ndi mumanye ne bamu kavua mumanye malele onso, kadi Nzambi neamulumbuluishe bilondeshile bivuaye nabi. Wakafua meme ne bidimu 12, ne meme mvua ngenda nditatshisha. Meme muenze bualu bubi, nya kudi mama ngamba ne, Mama wetu, mfuile luse, kuntangidi to, kumonyi bubi bungakuenza. Mpindieu ngakalua kumanya ne, baba mulale, kabiena bintatshisha katataka nansha. Luseke lukuabu, bikala ngenza bimpe, yeye mulale, dinga dituku netupetangane anu bikala Kilisto mujulu ku bafu. Ke mudi ditekemena dianyi. Etshi mbualu bua bilele bua kale budi busekesha. Babamba ne, Mulunda wanyi, imana muaba wonso uudi, bualu bua muaba uudi au udilongolole bua kundonda. Kadi nende mukulonde munyi tshimanyi kuyayi? Ebi bidi bualu bua buimpe. Netutangile muaba eu. Etshi mmuenenu wa malu a nyuma mu tshikondo etshi. Eu uvua muaba kampanda uvua bana ba bakaji basatu, mena abu bavua ba Fox, nsongakaji ya Fox, bonso buabu mu tshidimu tshia 1440. Umue wabu nansha umue kena muaba eu to, mu lukita emu. Mu lukita emu kamuena muntu mufue to. Aa meyi a Nzambi anyi a diabolo? Etshidi meyi a diabolo. Etshi bidi bualu bua mushinga. Busatu buabu mbobu aba ba Fox. Nunku badi bikalangane bakayisha malu a nyuma bualu bua bakumvua mutoyi ne bakadi bikale babatuta babakuma ne kuakadi malu ne kuyukidilangana mu malu a nyuma biakatuadija kudi diba dibuela malu a kale a bafika kabidi bena Ejipitu, bantu ba Babulona bonso kudi diba dipatukila bivua anu batendelela bafu bivua bienzeka. Kadi bua matuku aa kudi diba dipatukila ntuadijilu. Mayisha a malu aa adi mikale amba ne, bantu badi bafue kabe badi bamba ne, mukaji bakuambila kudi nyoka ne, nyoka akambila mukaji ne, kanuena nufua bulelela. Nunku badi baleja ne, nudi bamanye bia bungi. A meyi abu bobo mudi bamba mukana Nzambi, diabolo wakuamba ne, Mukalenge wa kunyanga mudi bafunde mu malu abu a nyuma, bamba ne, Mukalenge wa tshiendelele wa kunyangakaja malu. Nunku diabolo udi ne kabingila, mbualu bunene. Malu a nyuma adi amba ne, bafu ki mbafu to. Malu a nyuma adi aleja bua ne, badi bikale ne muoyo wa mubidi wa bantu bafu, bualu bua misangu bo badi mua kupeta diese dia kubumvuabo, tudi mua kuyukidilangana nabu ne aba bakafua kumpala. Mbifunda kudi Arthur eh, wakafunda mu dibeji dia 25 dia mukanda wende. Badi bamba ne, mukanda Nzambi udi wamba ne, wakufu bobo bamba ne, kuena mufue nansha. Malu a nyuma mibidi adi mikale aleja buamba ne, bantu bafua kalu, lufu kalutu mu lukita to. Ndi mua kuakula bikondo bionso ne bantu bakufua ne ntshiena ne mpata to. Ndi mua kuakula nabu bantu aba bakafua batu ne muoyo. Nku muanetu Oliver Lodge, monsieur untu muakule, malu a nyuma adi mikale enzeka mu bukalenge lelu mu malu a pa muulu. Bakalenge badi bikale balume nansha bakaji. Bantu ba ndekelu ba misoko batu bikale benza malu aa, malu adi mukanda wa Nzambi mukanda. Mu mukanda munga mufunda mu tshimu tshia tshinunu 220 ne maisha a nyuma adi aleja ne adi atujula bowa, adi atuleja tshibi tshituambuluisha bua kubuela mu malu a nyuma ngadi asanganyibua kudi diba difumina. Etshi ntendelelu wa Osiris. Bidi bikale bileja ne Kufua ki ndekelu wa muoyo to, kadi kushintuluka kua malu a muoyo aa mayisha abu bua bafue. Badi bamba ne, lufu kalutuku nansha. Bonso bakafua badi ne muoyo bualu bua bualu bua kuikala kuikala ne muoyo anu bua benzefi banene. Bamba ne, enzayi mibi kakuena bualu to. Bushuwa, wewe udi mua kulongolola malu a kunyima. Ebi bimueneka ne mushinga ne bileja ne, nyuma yonso neibandibue mu bujitu, neibandishibue mu miaba yonso idi ileja ne, Nzambi udi ne dinanga Nzambi. Ne ntu ngamba ne, tangilayi mu Inde ne mu matunga makuabu, nenumone mudi bantu bamueneka bua ne, batu bapingana mu mibidi yabu. Ebi mbintu bia tshianana. Mayisha a mafi adi mikale atangalaka pa buloba a tshianana, bantu badi bikale bitabuja mayisha aa, ebi bikale ne bushuwa bua malu aa. Bu mudi ditutu ditangadika ne dijimina, nunku muntu wapueka mu muaba wa bafue kena upingana kabidi. Yobo muanda mutekete ku tshitema ne dikumi Kuena mua kuakula ne muntu mufue nansha, bualu kena mumanye bualu nansha bumue. Wewe muakule nende, nguakula ne demona, ki nguakula ne mufue to. Udi wamba ne, meme ndiku. Meme ndi ngamba bua bualu ebu ne, muku wanyi uvua mu ndondo wa malu aa a malu a nyuma aa. Uvua muntu munene mu ntendelelu wa tshikondo tshipiatshipia. Uvua muitabuje malu onso. Meme nenulondele malu imue misangu mua kuela mpata. Nuenu makelela dilolo nulue bua ndu kuakula bua ekeleziya wa tshikondo tshipiatshipia. Nunku bana bandi badi bapeta butumbi, kadi yeye kena mumanye bualu ebu. Badi bapuekeshibua, kadi yeye kena ubamona. Nunku bobo nebapuekeshibue, yeye kadiakumanya malu aa nansha. E, nkukoleshibua kukole. Ndi meme ndi ntuishibua ne babo ba matuku akadi mama kakamona malu onso adi mamfikile kunyima to. Bualu bua papita bidimu bikese nenye bianyi mu njila undi ntshiyi mua kupingana kabidi. Yobo 16:22. Bualu bua budi busungula bantu bua kufua musangu umue, ne kunyima bualu ebu kulumbulula kudiku. Ebelu 28 waya bimpe. Nansha bikale muitabuje mukanda wa Nzambi nansha muitabuje mafi, nunku witabuje ku bibidi ne usungule tshintu tshimue. Kupingana kua mu mubidi kakutuku to. Ka a malu jesi dibidi kadituku to. Bidi bikale witabuji katataka, bualu bua neufu musangu umue ne kubika ne dilumbuluishibua nedimueneka musangu umue. Panuambila bantu ne, nukebe lungenyi kudi bena lubuku lua muzangu ne kudi bena mpungu badi bakula bu biambi ne badi banungana, bualu kabuena bukuata bantu bua kukeba lungenyi kudi Nzambi wabu anyi? Bua kukuatshisha badi ne muoyo budibu nabu mbua kuya kudi bafue anyi? Yeshayi shapita wa muanda mukulu ku dikumi ne tshitema. Nuenu nuyukilangane ne Nzambi, kanuakudi ne mitoto nansha bantu ba tshianana nansha. Nuyukilangane ne bantu ba Nzambi. Tudi ku diyisha dia mikenji ne ku tshimanyinu tshia diyi dia Nzambi. Bikala bantu kabayi bambe diyi didi diakanangane ne diyi adi, bulelela butuka kabuena banji kubatshila. Bo kabayi bakula bua mukanda wa Nzambi, badi mu midima. Kudi dipetangana dinene. Nzambi udi ne muoyo udi mu buobumue netu. Kanubuelakanyi ne bena mupongo anyi batempi ba mbuku, kanubakebi, kanudionyi kudibu. Meme ndi Yehowa Nzambi wenu. Lewitike chapitre wa 31. Kudi bindidimbi bia Harry Potter bidi bibueja mayisha mabi kudi bansongalume bangata mapangadika a kuenza bibi. Misuka nyuma ipatuka mu tulasa yenza mutoyi yamba ne, ne bena mupongo malu a mabi adi bikale balondela ne bana betu badi bikale benza malu aa baenzela penyi? Badi bikale baenzela nansha munda mua ekeleziya mudi bafunde mu Lewitiki. Nunku kanueyemenyi baminyampala anyi muana wa muntu unudi kanuyi mua kusangakana dikuatshisha kudi mupuya wandi udi upatuka, udi upingana kabidi dimfuenkenya diandi. Mu ditu, mu dituku dine adi, malu akadiye upangadisha adi ajimina. A mayisha a bena ku Ejipitu adi bikale bo bayisha bamba ne muntu kena ufua nansha mu Alexandrie. Nudi bamanye tshivua tshikala tshipita apa anyi? Bidi bikalangane malu avua mikale enzeka. E, bakapeta bua ne badi mua kuyila mu tulasa tua pa buloba menshi a bungi. Bakaya kuyila malu a Nzambi a tshikondo atshi. tshia balonge mu bibambalu bibandile bu mudi Basadoka mu Alexandrie mu tulasa tutumbuke etu bavua bikale bitabuja ne, wewe mufue, wewe wakuya musangu umue mu diulu ne kuaka udi kusomba ku makasa a Abalapama. Ebi malu mimpe matambe. Nunku wewe mutangile muikale ne bualu musu kutendelela, udi ne bua kupitshila kudi Abalahama diambedi ne kupita kudi Nzambi. Apu si utendelela bafue, apu udi wenza tshimue tshia ku biobi bia malu atuakuamba. Badi bikale bayisha muvua bayile mu Alexandrie mu Ejipitu, bamba ne, wewe mufue udi uya muaba mubi wa kapia anyi muaba muimpe. E malu a Osiris mayishabu. Bafalese bobu bavua bitabuja tshinganyi? Bavua bitabuja bua lufu ne dibika bidiku, ne tshikondo tshiakadibu baya kumpala kua balumbuluidi ne Paulo, tshiakakemesha ntshia ne, bua bakulua balunda tshikondo tshidi bikale bakeba bua kuluangana mvita ne Nzambi. Bikalabi bua ne, bobu babenge malu a Kristo, Bafalese ne Basadoka bavua bapetangana bonso buabu, balua balunda banene bimpe. Balunda badi bumvuangana badi balumbuluisha. Yeye wakabueja lutatu, wakubakanyina, wakubambila ne, Meme ndi Mufalese, ndi muitabuje dibika. Nudi nuela meji bua bualu abu? Tshiakafika ntshinganyi? Bakatuadija kuluangana bikole bobo nkayabu, kupangabu tshia kuenzabu ne Paulo. Nunku ke mushindu uvua bena baena Ejipitu ba kale bikale benza mu kukukuila. Bidi kukukuila kua kudi diba difumina bidi bilejibua bu kupanga kua dimanya kampanda meji abu manene. Bidi malu manene a kumuenesha yeye wakufila mudi mifunda mu Buakabuluibua 13 emu bua kuamba ne, ne munkatshi mua bitekelu ebi mayisha nealue kumueneka, nenuleje mu bindidimbi malu ikala ne tshia kunukemesha mu diyisha didi dileja ne bilejelu ne malu a kukema, bualu bua biobi bidi nyuma mibi idi yenza bilejelu. Buakabuluibua 16 14. Bualu bua patu Malia umueneka kudi bena Katolike nansha kudi bena Muzulumani, muntu umueneka bikondo bionso mutu bamba, nganyi utu umueneka muaba au? Malia mulale, Malia mulale udi muindile dibika, utu umueneka nganyi? Yeye muluate tshimfuanyi tshia Malia mu Kolinto, bualu bua diabolo utu umueneka Ki mbualu bua kukema nansha, bualu bua Satana mene udi udiandamuna bu muanjelu wa munya. Yeye udi umueneka diabolo, wangata bu mubidi wa Kristo bua kulua kushima bantu ba Nzambi. E, malu a tshianana, malu mabi. Bushuwa, yeye bikala udi munene mushindu eu, bualu bua udi mishindu ya bungi, muntu yonso udi munene padi umvua diyisha edi. Ne mmuomu anyi ki mmuomu? Bua tshinganyi udi mua kuikala muimpe kutamba mukuabu? Buonso buabu bakufua, kakuena nansha umue wabu udi ne muoyo nansha. Bobu badi bena diabolo, ne bidi bikalangane mueneka wa bantu bakuabu, Shiva nansha bakalenge bakuabu. Nunku bonso buabo badi mushindu wa muomumue. Matayi muanda mutekete 22 21. Dituku adi bantu ba bungi nebangambile ne, Mukalenge, Mukalenge, katuena bambile bantu bualu buebe mu dina diebe anyi? Katuena bumushe bademon mu dina diebe anyi? Katuena benze malu a bungi a kukema mu dina diebe anyi? Dituku adi nembambile ne, Tshiakunumanya umukayi kundi, nudi benji ba malu mabi. Efeso isambombo 11, Luatayi bintu bionso bia mvita bia Nzambi, bua nuenu numanye mua kuimana. Bakandamuna kumpala kua bua, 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 bua kuimana bimpe kumpala kua mate ya diabolo. Bikala muntu wa nyuma wimana apa wamba ne yeye udi Yezu Kilisto, muakenzekabi mu Mexico tshikondo tshivua banaya ndundu bantu ba bungi bakuluka pavuabu bamutendelela, bidi bileja munyi? Wakapatuka kuntu aku nganyi? Bushuwa, biwasua kumanya yeye ki biena bimanyike nansha. Mbimpe bua tuetu tuluate bionso bia mvita bia Nzambi. Bantu bakuabo batu bamba ne, Kadi muivi eu wakadi ku mutshi mutshiamakane, Yesu wakamuambila mushindu kayi? Tutangila bualu bimpe. Yeye wakamba ne, Yesu wakabuela mu bukalenge buebe, umvuluke pawabuela. Luka 23 kudi 42 diakadi dituku dia disambombo anyi vendredi. Yesu wakamuambila ne, Ndi nkuambila bulelela, ndi nkuambila ne, lelu wewe newikale nanyi mu paladiso. Ku Luka 23 kudi 43. Nebikale bamone ne, muivi uvua ne Yezu dituku kayi? Biakadi bilondeshile muaba unudi nuela kakoselu, bualu bua kabivua mu tshikondo tshia kuaka nansha, biakadi kabiakadi mu mifundu ya ntuadijilu nansha. Bavua mua kubala bivua mua kubadibua mushindu mukuabu, ke bikala nudi bumushe tshikoselu. Meme ndi kuambila ne, lelu wewe newikale nanyi mu Mparadizu. Wakumulaya wamba ne, netuikale nebe. Netupete mpindieu diandamuna ku malu aa. Mu dituku dia Vandredi bakavua bayi nende anyi? Too, kabakaya nende nansha. Tutangile, bualu bua kavua muanji kufua nansha. Nunku mukanda wa Nzambi udi wamba ne, pakasua Nsabatu kukumbana, bakambila bena Lomo ne, mbimpe bua ne nutangile bantu abu bimpe, batshidi ne muoyo anyi? Nunku bakaya kutangila, bakenza tshinganyi ne mifuba yabu? Bobo bakanta mifuba bakayizaza, kadi bakamona Yesu kamufu. Bakatshibula bakuabu bua babatulule ku mitshi bua ne kabamonyi mua kunyema mu dituku dia Nsabatu, bualu bua bivua bikale bubi bunene bu wewe mubalonde dituku dia Nsabatu, uvua unyanga Nsabatu. Ke kayi bakamba ne, babatshibule makasa bua bobu kabanyemi nansha. Katu mufue dituku dia Nsabatu to. Nku baka dituku adi kavua mubande dituku dia dibika nansha, wakalala mu lukita. Malia Madelena wakalua mu dinda. Yesu wakamuambila ne, Kundengi tshianza, bualu bua ntshiena muanji kuya kulu kudi Tatu. Nunku yeye kavua mua kuikala dilolo adi mumane kuya ne muivi to, bualu kavua muanji kuya kudi Tatu to. Ya kudi bana betu ubambile ne, ndi nya kudi Tatu wanyi, kudi Tatu wanyi ne Tatu wenu, kudi Nzambi wanyi ne Nzambi wenu. Nunku mu diampatukilo wa lumingu mu dimanche, Yesu kavua muanji kuya to. Dituku dia vendredi dia dilongolola uvuaku, bualu bua wakaya kudi bayidi bandi. Nunku adi ke diakayaye kudi Tatu, ne Tatu wakitabuja mulambu wakamutuadilaye. Muivi wakadi ne Kilisto dituku adi anyi? Nansha kakese. Kilisto wakamuambila ne, ndi nkujadikila lelu, lelu ngundi nkujadikila ne newikale nanyi. Yepowa Nzambi kena mufu bafu muoyo nansha. Biafua muntu, neikale ne muoyo kabidi anyi? Nakadi kuindila matuku onso a tshikondo tshianyi tshia kuluangana mvita, ne pakadi kulua tshikondo tshia kundekela, mudi mu Yobo 14 14 ku 15. Nunku meji a Kilisto adi bua ne udi musue kuikala ne bantu bende, udi windila anu dituku dia dibika. Bualu bua bakufua mu Kilisto dituku dia dibika, Yesu nambe ne patukayi, luayi apa, apu ki pajukabu ku lufu. Bualu bua Kilisto wakabika mu bafue bu mamuma a kumudilu. Nunku bantu bonso badi bafua mu Adama, kadi mu Kilisto bonso nebapete muoyo. Yeye Kilisto wakadi muikale mamuma a kumudilu a kukuama diambedi. Mukanda wa Nzambi udi muikale wamba ne, biakadi dipa dia pa buadi. Bualu bua mamuma a kukuama diambedi, pakabika Kilisto ku bafue, buloba buakazakala. Tshiakenzeka ntshinganyi? Nkita yakakanguka ne bafue bakajuka, banga bakasungudibua ne bakuabu abu. badi bikala ne mamuma a kukuama diambedi ne badi ne Kilisto mu diulu. Bakuabo badi bikalangane mu diulu katshia konso eku. Kudi ndambu wakaya bu mudi Panoka kakafua to, wakaya mu diulu, wakangatshibua mu diulu. Eliya muomumue kakafua to, wakabandishibua mu diulu. Nansha Mose wakafua yeye, kadi bakamubisha, bualu bua mukanda wa Yuda udi wamba ne, bakangata mubidi wandi. Nunku Mose, Eliya ne Panoka badi bamue ba mu bakuabu bakenza bu bakuidi ne Kilisto, bualu bua kudi bakulumpe 24 bobu badi bikalangane ne ku nkuasa wa butumbi ne Mukalenge. Nunku aba ba kudi bakulumpe badi benza kumpala mu diulu badi ne muoyo. Kadi meme panyi, mu kubingishibua kuanyi, nemmone mpala webe. Misambu 16 kudi 15. Kadi meme panyi, mu kubingishibua kuanyi, nemmone mpala webe, nengikale ne disanka dikumbane panatabala ne panatangila tshimfuanyi tshiebe. Pabutuka dikoba dianyi, pashishe tshine mubidi wanyi, nemonangane ne Nzambi meme mene, nemumone nkayandi ne mesu anyi, namumone yeye mene, kadi bu muenyi kundi, kayi bu muenyi kundi, mutshima wanyi udi muule tente ne dijinga dia bualu ebu. Bualu bua tuetu mu Tesalonike wa kumudilu, bua tudi tunuambila bualu ebu ku diyi dia Mukalenge ne, tuetu batshidi ne muoyo ne badibo bashiye too ne ku dilua dia Mukalenge, katuena tudianjila kuya kumpala kua badi balale tulu mu lufu, bualu bua Mukalenge muine neapueke mu diulu wela diyi dikole ne diyi dia muanjelu mutambe bakuabu bunene ne diyi dia mpungi wa Nzambi, ne bantu bafue mu Kilisto nebabike diambedi, ne pashishe tuetu batshidi ne muoyo badibo bashiya netuangatshibue nabo popamue mu matutu bua kusangila ne Mukalenge mu lupepele, nunku netuikale mu ne Mukalenge tshiendelele. Netuakule bualu bua mayisha mu mayisha atshidi alua mu Tesalonike wa mu chapter muinayi verse wa 15, 16, 16 bua kupetangana tuetu netuikale ne Mukalenge tshiendelele. Ke diyisha dinene dia mukanda wa Nzambi. Bafue mu Kilisto badi bajuka padi Kilisto ulua. Kakuena wadianjila, bonso nebapetangane, nebaye ne Mukalenge mu matutu. Tuetu netulale tulu, tulu mu nkita too ne paluaye kukokola ku kalukita ka muntu konso, mudi Martin wamba, wamba ne, Martin, docteur, juka, netuikale, nenkale ne disanka bua kusomba nende bikole mutu Martin Luther muyishe. Nunku kanukemi bua bualu ebu, bualu bua diba nedilue diumvua bonso badi mu nkita diyi diandi, nebajuke, bakenza ne bibi nebajuke mu dibika. Mu Yone itanu makumi abidi muanda mukulu, udi ne muana udi ne muoyo, udi kayi ne muana wa Nzambi kena ne muoyo. Yone wa kumudilu chapitre muitanu verse wa dikumi muibidi. Kudi Mukalenge wa kashidi, udi kayi mua kufua, udi kayi mua kumueneshibua ku mesu, Nzambi umue, buneme ne butumbi bikale kudiye ku tshikondo ku bikondo ne ku bikondo. Amene. Bushuwa tudi mu njila wa ngasa. Ne tangila, monayi, ndi nnuambila bualu busokoka, bonso buetu katuena tulala tulu mu lufu, kadi bonso buetu netuandamuke. Nunku ndiba kayi? Anu padila mpungi wa ndekelu, bafue nebabike ne mubidi udi kauyi mubole, ne netuikale bashintuluke bua kuambuibua nandi. Mubidi eu ne wa mubole neuluate udi kauyi ubola, ne mufue uluata udi kauyi ufua. Mu Ebelu udi mukanda udi ne dipetangana. Bantu bonso bakafua mu ditabuja kabayi banze kuangata biakabalayabu, kadi bamane kubitangila ne kubinemekela pa bule ne bamane kuitabusha ne, tudi benyi ne bena luendu pa buloba ebu. Mu Ebelu 11 ku 13, mulayi udi bua matuku Bafue bebe nebikale ne muoyo, mibidi yabu mifue neyibike. Tabalayi ne imbayi bienu, nuenu badi balale mu dimfuenkenya, bua Yeshayi 23 mu tshitema. Meyi a mukanda Nzambi adi amba adi patoke. Yesu wakamuambila ne, meme ndi bianyi dibisha ne muoyo. Udi ungitabuja nansha biafuaye neikale ne muoyo kabidi. Yone 11 25. Mukanda wa Nzambi udi muikale utuambila tshinganyi bua kapia ka mu Ngena? Ntshinganyi tshidi tshikale tshipita ku malu aa onso? Kudi mu Buakabuluibua isambombo dikumi isambombo dikumi ne muanda mutekete ne badi bambila mikuna ne mabue ne, Nutupukile, nutusokoke ku mesu kua udi ushikama pa nkuasa wa butumbi ne ku tshishi tshia Muana wa Mukoko, bualu bua dituku dinene dia tshiji tshiabo diakulua, ne nganyi udi mua kushindama? Ne kudi bakafua mu Mukalenge nebabike diambedi, ne badi ne muoyo nebashintuluke, nebasangile ne Mukalenge mu matutu. Bantu aba bakafua badi ne muoyo, banga badi mu buloba. Matayi 10:21, Kanutshinyi badi bashipa mubidi, Kadi kabena bamanye mua kushipa muoyo nefesh. Kadi nutshine udi mumanye mua kujimija muoyo ne mubidi kabidi mu ngena. Etshi ndiyisha dia ngena. Bushuwa, apa bidi bikale bakula, badi bakula bualu bua Gehene anyi ngena. Nunku bidi bikale biumvuija tshinganyi mu tshiena Ebelu? Badi bikala ne muaba wa tshina tshivua banyoka bantu babikila ne Ngena anyi Ngena wa kapia, bivua muaba wa tshibanda tshia Hinona ku sud wa Yelushalema kuvua bantu baya kusumbuila manyanu nansha nyama mifue ya mu tshimenga bua kuya kubiosha mundidimbi munene wa bantu babi ne kufua kuabo. Nunku apa nubikala ne dipetangana dia diumvuija dia bualu ebu. Nunku diyi edi didi kadileja tshibanda tshidivuabu bikale baya kosha bantu bavua bafua. Nunku bavua bashala bosheka kuntu eku musangu bule munyi? Too ne tshikondo tshidi bionso bijika bikumbana. Hades mu tshiena Gelika ne Sheole mu tshiena Ebelu mudi bafunda mukanda wa Nzambi ne badi bikale baleja muaba wa bafue anyi lukita. Nunku eu udi muikale anu muaba wa tshina upueka mu tshibandabanda upueka mu Hadese. Nunku bidi bikalangane lukita ne bidi batshibikila misangu bu mudi Ngena. Bushuwa Ebi bibikale anyi iferno, kapia aka kadi kikale kosha bikale bu mutshi kavua kapita mu tshibanda tshia Hinona. Nunku yeye neabambile badi ku diboko diende dia bakaji ne, Umukayi kundi, nudi ne mulawu, nuye mu kapia ka tshiendelele kadi katemesha bua Diabolo ne banjelu bandi. Tutangile mpindieu, kapia ka tshiendelele ntshinganyi? Apa kudi bilejilu bia bungi bidi bikale bumvuija bua kufila diumvuija dia, dia kapia aka. Kudi badi bafunda kudi Samuel Hopkins udi wamba ne, muinshi wabu neubande kumpala kua bansantu. Nunku bua kuleja ngikadilu ne butumbi bia Nzambi pa bidi bitangila ba, ba, bapikudibue anyi basumbibue, bapikudibue badi bosheka Kudi kumueneka kudi aba badi bosheka badi mu kapia badi ne disanka dia bungi kupita badi basungidibue. Ebu mbualu bua mushinga wa bungi. Nebifile disanka kudi aba badi basankisha Nzambi. Nunku bikala ndiye muananyi, meme nansha muananyi wa bakaji muikale mu ngena, meme musombe mu diulu mbamona bosheka kapia, bivua bualu bubi butambe, ne bikale lutatu lua ndekelu ne lua kapia bimueneke, nebishikishe malu onso bu mudi bafunde mu dibeji mu dibeji mabeji matutulangane adi ku manda eku. E, meji a mabi adi kaayi ne mushinga nansha. Badi bafunda mu Yepezekele chapitre 33 verse wa 11 ubambile ne, Mukalenge Yehowa udi wamba ne, Bu mundi meme ne muoyo, ntshiena ne disanka dia lufu lua muntu mubi, kadi ndi nsanka bua muntu mubi umuke mu nshila wandi mubi bua ikale ne muoyo. Tshingulukayi, tshingulukayi, lekelayi bienzedi bienu bibi, bualu kayi nudi basue kufua nuenu bena Isalele? Nzambi kena musue bantu bafue nansha. Nunku meme ntshiena nsanka ne lufu lua muntu mubi nansha. Mu mfundilu wa bena Katolike mu ntendelelu wabo mu dibeji 230 badi baleja bua malu a piligatwale, badi bamba ne, bamba misuka mikuabu nebayijule mibi yabu. anu mu dikenga edi edi. Apa badi bayisha mushindu eu, kadi munkatshi kudi bayishibue badi ne udi ukengeshibua matuku onso, bamba ne newoshishe mibi yebe mikuabu kabidi, anyi Nzambi bua kule ne wakufuila luse anyi kena mukufuile. Nunku muntu mubi alekele kuenda mu njila wandi mubi, udi kayi muakane alekele meji andi mabi, apingane biandi kudi Yehowa, yeye neamufuile luse. Kudi Nzambi wetu. Mu Yeshayi 55 kudi muana mutekete, bu mudi malu mikale matapuluke kudi diba dipatuka ne kudi diya kubuela, yeye neajule mibi yebe, kuadiakupeta lutatu nansha. Tutangile mpindieu tshitshika tshipita bualu bua Lazalo, bua muyuki wa Lazalo ne mubanji. Muntu eu Yezu wambila Bafalese ne Basadoka, uvua bambe ne Basadoka badi bamba ne udi uya mu diulu anyi uya mu mu inferno. Ebi biakadisha dia mu Alexandrie. Ke bua tshinganyi meme ngakunuambila ne meme badi bamba ne uya mu diulu ya kusomba mu tshiadi tshia Abalapama. Ke bua tshinganyi Yezu Kilisto wakuangata malu ao. Badi bamba ne bamba ne wewe muikale muena bubanji pa buloba apa, bamba ne anyi muikale umue wa basungidibue, bushuwa wewe udi uya musangu umue mu tshiadi tshia Abalapama. Yesu wakuangata mayisha abu waku avua bobu bateleja, wakuakudimuina, wakuya muaba mubi. Nunku mubanji udi bena Isalele bavua ne dimanya dionso, kadi kabayi basue kutendelela nansha. Bushuwa, muntu eu uvua mushale muindile bua ne ma nkototo avua kulukila ku mesa a mukalenge. Yeye wakaya mu tshia tshia Abalapama ne yeye uvua kuaka udi wamba ne, papa Abalapama uvua muinshi, tuma bantu baye kuetu bua bobu kuya kuyisha bana betu bakashala. Etshi katataka tutangile muyuki bakuangata bu muyuki mushuwashuwa. Bapikudibu bonso mbaya mu tshiadi tshia Abalapama, kabena mukanda wa Nzambi to. Ne tshia tshibidi, udi ulomba tatuende Abalapama bua muenzele bualu kampanda, esi nkutendelela bantu bafue. Mayisha onso aa adi mikale anyanga mushindu wa Basadoka ne bibashipa. Etshi ke muyuki udi ukudimuna mayisha a Basadoka ne kabidi bebeleja dishima diabu patoke. Badi basungila muntu mubi dituku dia dikenga ne badi bapetula dituku dia tshiji tshikole anyi? Yobo 21 kudi 30 mu mukanda wa Nzambi nenuante mvese milondangane bua ne mvese mukole bamuandamune kudi mutekete. Badi bikale bamba ne bantu aba nebaye mu dikenga dia tshiendelele, kadi bantu bakane nebaye mu muoyo wa tshiendelele. Lukonko ludi nunku eu, mushindu kayi dinyoka diafilabu neditungunuke bua kashidi kadiyi ne nshikidilu anyi? Anyi tudi mua kuamba mushindu kayi? Tutangile mpindieu ki lukonko ndolu alu ne tshia kuandamuna. Bushuwa, badi bamba ne inferno udi lufu lua luibidi bilondeshile mudi baleji. Kufua kua kumpala kudi kuikala ne kutufuafua mu mubidi eu, bualu bua udi ulua kujuka bua kulumbuluishibua ne dijiba dia kapia ke lufu luibidi, bua ne bikalabi Bua biobi ebi bikale bituala muntu udi wedibua kayi musangibue mu mukanda wa muoyo, badi bamuela mu dijiba dia lufu. Nku lufu luibidi lua lunene. Etshi dinyoka dia kashidi anyi bidi mushindu kayi? Mu Misambu 31 muanda-mutekete ne 20. Kadi bantu babi nebajimine, ne badi ne Yehowa lukuna nebikale ne bulengele bua mashinde a mu madimi, nebajimine bu mudi muishi wa kapia ujimina, nebajimine biabo. Mudi baleje mu mukanda wa Misambu. Apa mukanda wa Nzambi udi muikale wamba ne, nebabashidishe, nebajimine. Nunku difutu dia kapia dia Ngena didi dikalangane anu bu mudi nyama ivua ifua mu tshimenga baya kuyisumbula mu kapia anyi aba bakadibu baya kuosha. Bobo nebikale ne tshia kujimina bushuwa. Ne kaba kapia kakapatuka mu diulu ne kakabashidisha, bobo nebajimine. Yehowa wa misumba udi wamba ne, Monayi, dituku nedilue didi diosha bu kapia ka ku tshikutu, ne bonso badi badisue ne benji ba malu mabi bonso nebikale bu bisonsa, ne dituku adi didi dilua nebibandishile, kadiena dibashila nansha muji nansha ditamba. Malaki inayi kudi mvese wa kumudilu. Bobo neboshibue. Yeye ne pakandamunaye misoko ya Sodomu ne Amola butue bua kapia, kayipisha ne dibutuka, wakayivuisha bu tshifuanyikiji kudi bantu balualua kupidia Nzambi. Bidi mu Petelo muibidi chapitre muibidi mvese muisambombo. Bu mudi bena Sodomu ne Amola ne ba mu misoko ya pabuipi nabo Pakadifilabo momumue, bakoshibua ne kapia ka tshiendelele. Bobo batshitu boshibua ne kapia ka tshiendelele too ne katataka anyi? Nunku tutangile badi bikale menji a Ebelu a kapia ka kashidi ne kashidi, bualu bua difutu dikadi dimueneke. Sodomo ne Gomola mu Yuda muanda mutekete, bualu bua matunga makuabo ne bonso bakadi ne masandi bakuya Balonda malu aa a tshianana, nunku bavua ne tshia kuoshibua ne kapia ka tshiendelele. Ebi bidi malu akadibu badi benza muakadibu diambedi mudi bafunde mu Obadayi 16. Bantu babi neboshibue mu dituku dimue ne nebajimine. Yehowa Nzambi neaboshe kashidi ne kashidi tshiendelele. Ke mushindu kayi bidi mushindu mubi bua ne kukengeshibua mushindu eu? Udi mushindu udi muikalangane udi Nzambi wenza mushindu mukuabu. Mukanda wa Nzambi kena wamba nanku nansha. Mukanda wa Nzambi udi ubenga diyisha dia mushindu au bua ne kapia kadi kosha matuku onso, kadi kawena uyisha bua ne bantu baye bapia matuku onso nansha. Malaki inayi isatu Yehowa misumba udi wamba ne, Nenudiate bantu babi, bualu bua nebikale bu dimfuenkenya muinshi mua makasa enu mu dituku dindi ngenza malu au. Bikala mu Kilisto neubike ne dibika dia muoyo, ne paluaye wewe neushintuluke bikala udi ne muoyo. Baya ku diulu ne nebaye kusangila nende bua kashidi ne kashidi. Muoyo udi mu Kilisto, ne bikala Yezu Kilisto mupanga muoyo au ki nlufu, muoyo webe kauyi mu yeye, neufue, neulumbuluishibue, neumanye bua ne kualia kupeta muoyo wa tshiendelele. Kapia nekafume mu diulu, wewe neukengeshibue bia bungi ne kapia ka mu ngena, neutatshishibue anu anu neujimine musangu umue, nunku bua kashidi. Ne nuenu nenudiate bantu babi, nebikale mudi butu muinshi mua makasa enu mu dituku dindi meme ndongolola. Tshinganyi tshidibu mpindieu balongoluela Satana? Satana tshiamuluila ntshinganyi bua kashidi? Tutangile bi mu dibifunda Yepezekele 21 muanda tshitema bualu bua malu ebe mabi mavule Budi wakula bualu bua Satana, bua bubi bua bungenda-mushinga buebe, wakanyanga miaba yebe ya tshijila. Nunku nakatemesha kapia munkatshi muenu, wewe newikale butu kuadiakuikalaku kabidi nansha kakese. Ebi bidi biumvuika anyi? Bidi bitekete mushindu eu. Dikuatshisha diebe didi dibutuka diebe didi dikuatshisha bantu buowa. Edi bidi mushinga mukole. Mbimpe bua tuetu tumanye mudi mu Petelo muibidi chapitre muisatu dikumi bamba ne, kadi dituku dia Mukalenge dilualua bu mudi muibi, buloba ebu nebuosheke bu mudi kapia. Bu mudi bakuabu bela meji, kena unenga nansha, udi upitshisha tshikondo, udi musue bua bonso bafikile ku dikudimuna dia mutshima, kabajiminyi nansha, bonso balue ku dikudimuna dia mitshima yabu. Nunku yeye udi witabuja bua wangate dipangadika bua newikale munda mua Kristo anyi newikale kua tshianana. Nunku wewe kuyi munda mua Kristo udi kua tshianana. Nebajuke, bakenzenza bimpe. nebajuke mu dibika dia muoyo, bakenzenza bibi nebajuke mu dibika dia dipila. Mu Yone 5:23. Mbiumvuika anyi? Ndi mutuishibue ne bidi biumvuika. Mu diba dikese, mu kuvinya kua disu, pelabo mpungi wa ku nshikidilu, bualu bua nebele mpungi ne bantu bafue nebabike ne mibidi idi kayiyi mibole, ne tuetu netuandamuke, bualu bua mubidi eu mubole udi ne bualu bua kuluata udi kauyi mubole, ne mubidi eu udi ufua udi ufua udi ne bualu bua kuluata udi kauyi ufua. Pamana mubidi eu mubole kuluata udi kauyi ubole, ne pamana Mubidi eu udi ufua kuluata udi kauyi ufua tshiendelele. Pashishe, di diakafundabu nedikumbane ne, Lufu luakaminyibua mu kulutamba kua Kilisto. Nunku ngakamona diulu dipiadipia ne buloba bupiabupia, bualu bua diulu dia kumudilu ne buloba bua kumudilu biakumuka, ne mayi manene kaenaku kabidi. Yepowa Nzambi neakupule binsonji bionso Tshisonji tshionso tshia ku mesu kuabo, ne lufu kaluena luikalaku kabidi, malu kaena ikalaku kabidi, nansha muadi, nansha kanyinganyinga kabidi, malu a kumudilu akumuka. Malu a nunku kaena kabidi mu Mukanda wa Nzambi nansha. Malu a tshianana adi kudi bampakano maluile mu Babulona ne akuyishibua mu buloba bujima, ne bakuitaba buloba bujima kudi ntendelelu ya tshianana idi mikale too ne ya bena Kilisto mikuabu. Ne bena Kilisto abo bakuya kule, bakubueja too ne malu a bampakano, bua ne we mumone mu nzubu ya Mvidi Mukulu ya bungi udi wenda mu ntendelelu pamutu pa nkita. Ebi bidi bikala ne mayisha a bampakano adi kaayi a Kilisto nansha. Bionso ebi bubidi buabi bidi bikale mushindu wa muomumue. Yezu Kilisto wakuleya wamba ne, nansha bikale ne lutatu, nakupule binsonji bionso, tshinsonji tshionso ku mesu kuebe, pashishe wewe neikale ne ditalala ne disanka, ne kakuakuikala lutatu kabidi nansha. Etshi tshidi Mukanda wa Nzambi uyisha ntshiotshi atshi pa bualu bua lufu. Makelela tudi mua kulua bua ne tuakule bua ntendelelu wa tshikondo tshipiatshipia bua kumona bua ne malu au onso adi mu tshikondo etshi. Nenuleje bindidimbi makelele malu anutu kanuyi banji kumvua to, ne meme nenuleje mushindu kayi udi bantu aba bikale batendelela, bualu bua bakulekela dina diende. Ndi ngamba bua bantu badi bikale badi ba bungi pa buloba apa. Kanupangi makelela kuikalaku nansha. Nulue bua numone dishima didi Satana mulongolole bua matuku a ku nshikidilu. Kadi bikale muitabuji bituakuyishangana dilolo edi ne biobi ebi bidi mu Mukanda wa Nzambi, neumone mudi malu apita. Nzambi anubeneshe nangananga panu nuenda numvua malu aa, nansha kuyi mumvue onso to, ulue kabidi makelela bua tuetu tumone mushindu udi dishima edi dikale ne tudi tuya mu malu a tshikondo tshia ku nshikidilu nebikale mayisha makole. Tuasakidila bua nuakulua. Nzambi antume.